Asegúrate que la parte superior se doblará hacia atrás. Colocar los pétalos en medio de dos pétalos anteriores. Necesitamos cinta satinada fucsia, cinta satinada verde, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona, brocheta, cinta floral. Toma la brocheta y envolver con la cinta floral. Toma la cinta fucsia. Aplica una gota de silicona en una punta. Dobla la punta hacia el centro y llegando al borde. Gira la cinta. Aplica una gota de silicona en la punta. Dobla la punta hacia el centro y llegando al borde. Observa que la parte satinada debe estar a la derecha y no así por la parte opaca. Coloca el dedo en el centro. Asegúrate que la parte superior se doblará hacia atrás. Agarra la punta de la derecha y colócala sobre la punta de la izquierda. Así se ve. Sujeta ambas puntas. Cortar. Y sellar con el calor del fuego. Así se ve por delante, así se ve por detrás. Toma el pétalo 1. Aplica silicona por su parte opaca. Y envolver la punta de la brocheta. Toma el pétalo 2. Colocarlo frente al pétalo 1. El pétalo 3, colocarlo sobre el borde del pétalo 2. El pétalo 4, colocarlo sobre el borde del pétalo 3. El pétalo 5, colocarlo sobre el borde del pétalo 4. Mira cómo va quedando. En la segunda fila, colocar los pétalos en medio de dos pétalos anteriores. Así va quedando. En la tercera fila, colocar los pétalos en medio de dos pétalos anteriores. En la cuarta fila, colocar cada pétalo sobre el borde del anterior
y esta vez pegados en la brocheta. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en dos por su largo. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Realizar pequeños cortes en su borde. Pasar el fuego del encendedor. Marcar una línea en el centro. Toma un sépalo. Aplicar silicona en su parte satinada. Pegar por debajo de la flor. Repetir lo mismo hasta acabar con todos los sépalos. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!